Whawhilo e atu le nei tai au le suafa man malo le ali o Yesu. O le tumu le alofa man whamaoni. Na ia tutongina tātou a mioleanga man tātou angsala. E le milionga tā la ia pe tele atu fo ilunga. Aina ia tutongi ilona lama tātou pa ia.
Ala ilo na maliu lunga sa taulu. Whaftai wa mawal ni avano le toi mai futai. Ia mai se foi le. Ta uso atu lau fionga. Wa upua ia wha ngai tono la ingo le atua. O uso ta mātina tua whaafine. Ia wa foi le ainga tasi. Alma naia ia o meole o le whaatinonga upu. Awa o le mea nai e le o maua te leo tangata. Te leo tangata mwhaintau tala i upu ai le mwhain whaatino. O mantua tala i e sula i le lana la unga i whapea. Se whaalongo ia upu mawhaia ia e whaatusa le tangata poto. E whaulo na whale i lunga le papa. Wa a o maila me o matangi ma ti munga ma ta whenga. O na pesi mai le whale na e whaulunga le papa. E le pau. E mai esu o le whanongo ia upu ai le whaia. E whaatusa le tangata walea. E whaulunga le one lo na whale. O mea ia tasina o anga i le whale le tangata na whaulunga le papa. E oso foi i. Ia ai pau. A wā foi e se le mea le whawai ai. O le winga tonu al tala Yesu e wabea. O oia o le whale. A whaulo o langa i le upo o le atua. O a lava mea whita ia i malo o langa. Amene a. I te le whapea i fuse e wa lava inga o wika langa o li. O lo makua lali. E le ai e te le to eita te fia whaasolo a toa. Pai mai tala whaisalamo na e tusia salamo e whasu malua. Mai e peia na fia le aile le vaitafe. E whape na vo ina fia lo wanganga i le atua. Whai mai le ua fia inu lo wanganga i le atua. Fia inu lo wanganga i le atua soifua. Whai mai ua whai o lo i mata ma o mea e ai. Ia o tātou lo amon lo i mata le ai e tawhifo o na tanga. Ia ai o lo fa apea mai lava i latou po fea o iai lo watua. Au tango la su e tangata iana fesili il faisalamu. Fai mai faisalamu o i latou o e na matou tau fetuli fatasi. O le lui na mo tātou. O te vai fua o e. Amen. A le leina tia ele lu maftanga male atua. E te fia lava fasolo atoa. Amen. E te fia. E le aia man se mea te whaanoa noa ai. O le tāua i o le sau o le tangata le lotu. Ai le whapea a lotu nā alua i le o le whawavau. O le tāua o le whai o mea i e whai mai ai. Amen. Ai te longa o fia le tangata laina te whai a mea i e whai mai la fiongpa i ale atua. E ola fia. E le whalango se tangata. E le whaianga. Amen. O i le e iai taimi uma, o na iai ale mea lai nau wai. O le whesota inga ia ma le atua. A wafo ia le tosoa e le stangata i le atua. E sa o le lei. Ona ola o ia whiwhiringa ua whai e te alu i le atua. Amen. E tatawaina e tango e tausi le mea nawa e whiwhilia ma whaatino i lo soifua ia mo tātou wolanga. E le pese la mo sa e lo fia o susu ai. Pese iwa su vatu. E fai mai pe pese le atua. Ma whaftai le atua. Ona o Yesu lena whamanga loina i tātou. Whaale lei o tātou o langa leanga. Wa le toi ai a tai tātou. Se o langa whapena. Ai wa suia o tātou o langa i le atua. Ai so e lau tusi wamul molele. Tu se Kolose lona tau puelua. A so e lau tusi. O mawhau ai a Samoa i aso i. O tō anga i o mātua, ia soe e tuli ia taita mawhanau i lotu.
Ai e se ale wala ntuli ai. O lele alo. No inga po. E ka vale male ala ngon le alu le lotu. Ia po le ngawa fo o le amo po sa. Ele te loe e malam matato I mea umai. A umau no tusina ko lose e lua fai pusulu ima ma lose fulu fai tau fa mon mole. Ta fai tau fa tasi ia. Ia, te tā ofi la lau fai tau, wa se se. Ele o se kele. O le kolose lua a. Ia, su e la kolose mua, fa mon muli. Fai tau pea fai upunga e lua. O le suru iwa ma lua spulu. Ia. A wā ua whina ngalo le tama, ia mau te tonu ia te ia o le ia na o Yesu. Le tumu atoa, ina ia whaaleleia e ia o Yesu foi, ina ia whaaleleia Yesu, o mea umalava maia, ina ia le lei ia Yesu lava I le toto lon sa tauro, o mea I le lalolangi, a toa ma mea o I le langi. O te vitala noa lai, whapea fuele le psoasani tato tala noa aima. O te whaautu whapea o le mana o le toto o le sātauru. Tato whamalosi nei teimi wau, o te ilo tato iei tonu ai teimi whaingatā. E whawailo mawhau whaulunga le tusi fuele a paurosa ave ia Timoteo whapea, ia e iloa e oe, o aso e ngatai. E o mai ai aso whaingata. O whaingata, e toi o ese isi le upole whātua tua. Amen. E toi tō sina I atangata I mea sa mua I ola e ai. E whamanatu le nei tai au. O le au tū le tala noa ai. O le mana o le toto o le sātauru. A tonu a vele whamatalanga ma mea tātou te iloa I le tā ua o le au tū le ua whata ua mō tātou. O le olanga pe e whauringa se tau whetūringa. I to tonu o le whaotanga le atua. E te vai ai alua e vai atua ua. Pe ia tamu e ngā poilele alua o le lavapi o ane tuanu whanofo ai. Amen. Lono winga. E leo iei se mea o fuanga iei lana ta moe. Ia po se mea una ia lona malosi. Ina ia mawhai ona ma moe pea. Ma iei le wha moe ia tini le taunu unga. I lana tamu e ngā. I le taunu unga te taunu o iai. E le whanango langola I le si tangata lo o le ola e whawawau. Amen. E te whanango lango le li o Yesu. O le whasalanga I ala te sātauro. Sa whaama mawhai me o tangata polonga. Ma tangata e whaiami o le anga I ona pōia. Tono ai kupito. Ma te tonu o Roma. Sa tele ai. O le whati nonga la o le whasalanga. E tau mawhai ia auane I wawena hoti le tangata. Amen. Ai ia tui I maununga le la au. Ia ona whai ale e oni whainga ina ia whati ngā aina ai. Ese la me o itu ai ngā sa tauro. E wano tanga sua e sa tauro. Wana se la au poile le wha ailo le sipito. Ona tutu I le ilalo le palapala. Ona avatu leo tangata whaatu wai lalo, ai tutu I lima ngai whape lunga. A o lesi sa tauro, e tutu I lalo le palpala, e whailona la au whaalava. La au lana e mwhaintu I tu I ai lima, e iai malesi la au, e lalo I fo, e tali I lima, o le tangata o whaasala. Ina ia awane I masa e sai, ona lima I le taimi, e whaasala ina I sa tauro. E iei fo I whasi lau papa tutu I lunga e. Ina ia mwhai ona wha ai loa ai.
po ai tangata. Ia male mafua anga na whaasala inai, pe na whaasa tauru inai. E iei fo ila maisi la au whaalawe ila loifo. Ina ia mawhai ona wha malosia i pe, e tali ei ona lima pe ona whai atuai. Ma ole au wala le na, e le mawhai e il tangata, ona toi alu ese matsa tauru. Po o wai ona langona fia sa loto, o wai langona tinga, o le mawhai ona toi alu ese, pe sola ese mai puapuanga, mati ngā matautia, o le sa tauru. A wai fo i watutu i mawina, mata ofi mawina i lunga o le sa tauru. E whape nāla le ata o tātou, ma le wala aunga le atua o tātou o lang. E ui la wala ina tele langona, e tele mana onga, ma le fia sa o loto o le tangata o whasa atoroina, wa le mawhai. Wa le mawhai. Wa le to iai sona sa o loto ngai whai ai mea loto iai. Pe whaatino ai mea lai mana o ai. Wa faali mai la paulo ila na tusi le ka le si kolose ma faufaunga malangona lo loto e winga i le toto le sa tauro le leo keriso ina ia tātou i loa ai le tāua o le whaapunga lea o le mana o le toto le sa tauro o le tusi le kolose ele i whaawawina se tala e ta ua whaapea o le tusi o le fisota inga o le toisa soo Awa foi na motusia le maftanga tangata ma le atua. E ta mai molto so ale ai la se a veces se tangata foi le faia onga le leia se au. Ko pa ua le au. Amen. Ava pe foi alu o moku la u vai pensingi foi le o pa le o mama le pai pa voi sa o pensingi nga ilunga le afi. E ke fiu foi o mila ta vale o le amen ai ale ai foi se ulu o le almeto pultino e oti sa o le o mena ta o el tu sile ko le se o le fisota inga to e fa malosia ina ia i loa tangata o i totonu le kalesia ona fisota i maleatua o le mana o le toto sa tauru ona se whaupunga po le whaali mai ai, ia i tātou le atua toa o le malosi, po le mana o le sa tauru. Ma wha manu ianga e tele, whaale anganga, e ma whai on tātou maua mai ai, amen, e tele wha manu ianga. Le sanga te awato mumuna te le ilopo le hale me maua i e sa tauru o Keriso. E pevono whai atu, a wha sa tauru tangata le wha sa tauru whasala. E le to ia sona sa lo tonga. Ele mawhaina sola. Ele mawhaiona ia alofia puapuanga. Ele mawhaia ona to e whaia ia sa singa yoinga. A le mele na whaia lo tātou li o Yesu. Na mafuai ona taula le mta apune o le toto sa tauro. E tu sa lana ngā luenga alofa na whaia i lunga sa tauro. Na ia maua le manuia. Ma le wha moe e tangata o e o talia lona suafa. Amen. E manai ala, ona o le toto Keriso, wa whaalia mai ai a whianga ma le maalosi o le sātauru. Tau Keriso lunga sātauru, hoi mai wa malingi lona toto. Ai lai tau tala mai le toto ona ia tātou, wa a whia i le sātauru. Amen. Wa ia ilang ona, matui ona o le sātauru. E maria ia o whaia mta upuni. O mantua ia le salamo na e whasulu lua. Nofo ama whai. Ele o iloa atu al matu whale. O matua tangia. O matua tangia tono o potu. Langa nau lo loto. A whai o utu e uwala awa le atua e a vea matangata au auna. E ta tau ona moni me e avatu. Amen. E leo ni me whaalata. A oni me moni e avatu e au ngā. Leanga e whisilingi a fo i au, i le langi pe a whai e le alu tangata le tautala i ai matala no i ai. I le ola e whawawau.
Mena langa lau te talo voina. E le ngatala na ua tangia au fia la wanganga. Ua tala noi le mea tau o le ngangana ese i to tonu na awa ua. E se a siawa alongo nisi o utala no o utautala ngana ese. A o utautala i to tonu o lo potu. Mo tangi ia o sila fia le atu. O tele o tangi i so whano noa. A ua tumu lo loto ile oli. Ona ole mana ole sa tauro ole lifa olo Kristo Yesu. Ole tele o tātou tangata e ofo o tātou o langa ile atua. Ai le iloa ola ile o langa whasatoroina. Amen. Ole o langa whasatoroina le mafuain whapel tala tangata le o Paulo. E leo to e ola o Kristo o ola i tutonu. Ole ola whai o te ola i nei le tino. O te ola i lawa i le whatu atua i le alo o le atua. O lena lofa mai i a te au, mafua ina mai o ia e whai mo sui. O le tele o tātou tangata, i le awhai nai pia whai o laisa o a o ia. E oso i lunga sa tauru. Ko i punga hoi la loto e la toa le mea lai loto i. Nei a whai u whasa tauru ina i tātou whaatasi ma Keriso. Ma na ia le ola i upu ia. E leo to e ola o Keriso lai ola i tutonu. E le to e tau atua e le whaiwhi au se mea ia o e te tangu e whai. E tau mai ia e sa tauru. Amen. E tau mai e loa na ngona lai tonu. O ina fo e tau whio fi ai lo mo atu inisi mea i leo langa. Mai e sila fia le lei. O leo langa nei tau te iai. E le whawawau. E le whawawau. E o umatangata i lumo le atua. Ma fua mai. Ona ua anga sala tangata. Ma ua tū le tangata i lumo le whaamasinonga whai maitu spai a tātou te laulau tutu taito tasi i lumo le whamasino Keriso. E ta tau wai. Ina ia tau taua tangata ana ia mena whai. Pele lei. Pele anga. E iei la mea tolu te tau on tātou wa aito toa iei. E hala le tātou mata upu muamua o le winga o sa taulu. Lua o le maa losi o sa taulu. Malona tolu. O le alofa silisili o sa taulu. Ai longa e umana ufa matala ia le vaenga mua mua li nei aso. Ia e la fua atu pe al tātou. O te le fua i le fua le na fua i le stama alo na whaila lotu na o yamal whaiwhi au. Wea ku leo le tamalo, ai whai mua le tamalo, ai whai mai loa leo. O tamalo e tawana au mai fua pe atu o tasi. Ke leo i loa e o te le, tali tonu ai le e tese o tātou whapena. O iei. Te loa la e fia e la le umi i lo mawhau. Ona o lo nau. Ia e maua se mea o ngā, se mea le lei. Wana se whaupunga pupu o e whaali mai ai e tātou le a toa le malosi. Po le mana ma whamanuianga e maua le tangata mai le sātauro. O le sātauro pe ono whai atu le ngā ruenga alofa na whaia le li o Yesu. Awa ai paua ale me ansa wa Yesu le lalolangi. Amen. E le sau tawhau. Nga sau ele ai sana nga sala. Ai na sau ina ia whai o ia matangata nga sala. Ina ia avea oe maa mi o tonu ale atua. Amen. O te nova umawawawha pia, o le ale mafuanga tonu ana sau wa Yesu. Ai fo istala Yesu e whai mai le e whai. Wai mai tala Yesu. O te le isau e whai le mea o te loto iai. Na o sau e whai le mea e fina ngalo iai. Le na awina mai a. Ia fsonsani le ngang pa iai lo nganga au tala no atu mene. Amen. Ina ia awane special o langa au auna ile atua. Ini mea e te fia matu ina nau iai. Ile larolangi le tātou te iai. O le tele o mea lelei, e le sao. Nau tal sao na. O le tele o mea lelei, e manatu tangata lelei, e le sao i lumo o le atua.
Pau ale mea sa o luma le atua. Ia e ola e tusa ma le mea o whaia le atua mo oe. Ma ia whapea ona e whamalia le fina ngalo le atua. E ala i lau whatinonga o lau o langa ofo atu i le atua. Amen. A leo langa mpa soifua Yesu. Na tatou loa le ofo atoa. Le angana maliu lunga le sa tauru. E whaamatala mai e le nā tūlanga. Le au mai o le o langa atoa. Ina ia i loa i le tangata e fia ofo mo Yesu. Le tuu ina atu atoa o lona ola i le atua. Amen. Tuu ia au le atua o tele tangata. E mana o e whai e le atua mea lai mana o iei. A e le fia e whai le mea lai mana o i le atua. E whai mele tala le apostolo nu e se a whai e ngata le o langa mea tātou te mana na o i le atua. Mana o i le atua talo i le mea. Ta talo i le mea. Whai mai a ngata le o langa mea tātou te mana na o i le atua. Ua sili lo tātou malaia. O ngā whangawhau le sea somo mawhau pe e se anga wha pe tala Yesu. Ia Peteru. A man tau Peteru ta umana saol tali a Peteru ia Yesu. Whai a Yesu leo so. La se tala tangata ia. Waia. Whai mai loa leo so. Whai mai a po oio Elia. Po oio se tasi o leo perfecto. Whai aliu atu lea Yesu longa so. Ai ala ako. La tau tala. A Peteru anga vambelanga oso whai mai o oe o le kiriso. O le alo o le atua soifua. Whai mai leo o le tala Yesu. Amu ia oe Simona pai ona. A waile o se tangata na whai loa ina atu ia te oe. A o le nganga o lo tamai le langi. O e maua mani mede. E le toi whai loa mai se tangata ia oe le me te whaia i le atua. E whai loa mai ia i le nganga o le atua ia oe. Ai o na o i whai mai Yesu la tatou o i o. E tu ina atu au i lima o le autu si upum la whasei o la tau te whati inga ina ia te au. La tau te whasioti ia te au. Matanu ia te au. Ai o te toi tū mai la sotolu. Ai punga pe te ruwai mai. Yesu, ele o se mea whapenga ia. Ele tau nuu mena. Whai mailo Yesu le te lea na whai tio so. Ai tangata mai le kau ia Yesu na whai ria te. Ia tala. Whai mailo Yesu, Satan. Sau i o tu. Ele o Peteru lai whai iai. O Satani. O Satani. O lawe tono Peteru teimina. Wan wha petala Yesu. Wha ili siusi o le wha mtalanga le li. A wā ele o mea le atua e te loto iai. A o mea tangata. So se tangata e ola mo le li ai loto i mea tangata. Satani. Ia aki inga on sa. Amen. On sa. So se tangata e loto i mea nau i mea tino. Nga ko sa ola ni mea nga. Wha malama le ia Yesu. Wha mai ele o mea le atua te loto iai. A mea Satan. O langona ma winga tu mausai tu tonu o lo tātou wali. E whata tau ia i tātou. Ua na o le sa tau lo na avea ma awala. E whaali mai ai. Amen. O ona langona, o ona ma whauwhaunga. O ona manatu. O lona nau ta inga. Pa ua len men whaali mai ai. O le sa tauro. Wa fili e alu lunga sa tauro. Whaailoa mai ei nā. Whaailoa mai ei I whafo o na langona. Ma mea umalai to tupu to tonu o lona loto, o lona alofa. Tō te le atangata e lofa I le atua. Ai musu e ola sa tauro. Amen. E wala wakal le ai mse che I mai. Ai sa e alofa ia Yesu ai musu e ola fasa toro. O Yesu ele sau ele fasa toro ina ono sanga ngasalan fasa toro ono tato wangsal. O le mamafala ma le matuitui o popua ngao tato li. Ua whaalia ma whaailoa mai, e avea ai ma mafua anga e whafangu ai o tātou langona whaatangata lotu.
ngona whatangata lotu. Ngā le lotu wā. Ameni. Tō anga le lotu. Alu le lotu. Ele misi ase lotu. A ona winga to tonu. Winga to tonu. Na taita inai o ia ngā i sa tauro. Ma whaatumu ina o ia i manatu malangona lofa i tangata uma. A o iai o ia i lunga o le sa tauro. Whesangata, na wha sa tauro, o lai ai o e lunga i to tonu o lona mawhauwhau. Ameni. Lai ai o e. O mea ia na whai ai la mata a pomo mawhauwhau iai. Na mawhauwhau ina o tangi. O tangi a ngā uru atu lo tō lua whapea. Ora meu kangi vale ko ina le. Ai whai ko kasi ai tono le potu ma futa i le nganga o le atua. Ma o tangi ia. Whai mai whai ia e peru na suma le lua. So e lau tusi whamoli. Pau e lau tusi. E peru suma le lua whai mua ma le lua. O le nei o i tātou fo i o lo ua vanga ngai ale whapotonga o e mata mai e whapeon tō tele. I nā tātou tu ese ia o mea mamafa uma a toa male angasala. E whaalawe ngofi e ai tātou. Ia tātou tau whetuli male on saai i le alatanu o i o tātou duma. Te loa le tangata ua whaolaina. E le to e vaai ai ni uwinga tuai o lona o langa. Amene. Tu ese. Mea ngai ala inga whai mai ngā stau mai le tala tangata. O mea whai ngā e le talitonu e tangata. A ai tangata e whai ama e vai aku ai kusa whapelo o mea kasi kusa mani mea whai le ke ola ia ui. Ai whai mai le tala le apostolo ia tu uese. O i tātou o lo vanga ngai el whapotonga mata mai e whapea anu tō tele. I nātu ese ia o mea mamafa uma male angsala e wha lave ngofi ai. Ia tātou tau whetuli male onu sai i le alatanu o i o tātou luma. Ma ia vava ai atu ia Yesu. O lena te taita ina, ma lena te whaatua tua ina le whaatua tua. O lena onu sai le sātaro. Na whaatau waa ia te ia le maa. Ona oli sa tuu i ona luma. Ua nofo foi o ia i le tūtau matau o le nofo ali i o le atua. O isi tangata la e mata mai mata pua ai atatou. O tangata whaatua tua la e wha mau mai tusia e peru sutas. O tangata na matua mau sa li alo lato whaatua tua i le atua. A whiu wa ia mea kau whaafefe o iai. Ngā oti nisi mata o ili, ngā ili afi. Oti isi sauanga. Ele i malu e lue lo lato wola whaatua tua i le atua. Nea nai ala ina whai mai tusi o e peru a le ese whaatua tua. E le ma whai ana fia mai le atua. O le whaatua tua. E te leo vai atu le atua ala wa talito. Amen. E le ma whai la ona fia le atua le tangata. E whaatua tua i whaapunga. E tau mamao le loto e whewhe vale ia. Amen. E whewhe ai mea uma. E whewhe ai whaise mea e tinga aina ai. O whaari manino mai e nei foi upu. Ma le tele foi o nisi mata upu o le awhionga le atua. Ina ia awane i ngata hai i le tātou wa ai le ngā luenga mai ana whaia ke riso mo i tātou lunga tātou ro. A ia tātou matua whaata ua ina foi. Mai loa le leile ngā luenga mai a le tātou ro. Na whaia i lo tātou ali o Yesu. Ia tātou malama le lei ai. O le ngā luenga na whaia le tātou ro lo tātou ali. E tātou ona ali ma whaali atu i whafo i o tātou walanga. Amen. O le winga na tala Paulo fa sa tau fa tasima o mkristo o tele o toi ola. Ai la fa ali atu e Paulo le o langa o Yesu i lona o langa wana ola ina. Amen. Amen. Praise God. Lona winga le ngata i upu na ia fetalai ai. A walu i lunga sa taulo. Fai mailan fetalai nga. E ta tau an tātou matua whaata waina, ma ia tātou iloa le lei, le ngā luanga mai a sa tauro. Whai mai a ia, awane i toe usi stai, o tau ia te o tau, amen, Ken leo mea te usi stai lo roto malo manatua, e maanga ia, i le lei.
ai wa e se ai mal me fina ngalo ile tu lo volanga o me tonu na te tau ona tatu tau te tala ai ma tatu wola ina amen ia va ai e tangata o lai te ola ai fa pena amen pai mai asu e na fetalai so ai fetalinga na e tau fa matala i ona so ole winga ole o langa fa sa tau loina o ona moonga ma ona manatu na faalia i ona so e hala sa taulo sa ia faatino ma faataunu winga ia te ia lava amen ele ngata tau tala ai na ia faataunu winga o fai ngo fiela le mea e fai e tatou o ngal faataunu winga fa sa taulo tatou ina ia tatou fai me fai mai ile tua ai lo toi o tatou e tau lungo se la amen Aya e ola whapena, i leo langa whapena, e waitanga o e whasa taulo e. Nai na tuu ai paulo i o whasa taulo whatasi ma o ma ke riso, o te leo toi ola. Au ke riso la e ola i to tonu. E tala noa mai to tonu. E whatonu mai to tonu. Amene, E whamana malama mai to tonu. O le whautanga. E leo se mea e toe ola whaadela lo langi e se tangata. Tu sawa e ola whaale anganga i lo o langa atoa. Nei a whetalai so o ai whetalai ngana. E le aila se mea na ona whai i a ngata i puapua ngāma whai ngatana o ia keriso. Ona tātou pei ai o ia. Amen. E tau tala noa i mea na whai whai ngata, ngā kakawhapea, ka lofa lele, ka lofa lele. E le ngata i nā, e tatau ana tātou ola pei o ia, amene. Ola pei o ia, praise God. Muli muli i mea na ia whaia. A o ina oe i lona soifua, amene. Ia e ola i le soifua, wha satoro ina o le leo keriso Jesu. Ia tātou pei o ia i ona langona, maona manatu. Waso ia i Samoa. Kumpunga alfasa, pe ao lotu. Ai te whaalonga i tala i le whitaui i whafu atu alfasa. Amen. Sa peo se ngangana mana ia i tangata. Wale manatu mamafa iai. Leanga o whātau waso le li o le lalolangi manatu. Nau mātala noa ma le sifai whiau. Whamatala ata le whai whiau i a ula mawanga o le tia akono malo nā tali. I le tāwhaonga, le lato tāwhaonga le aonga sa. Te loa si le whiau mai le matanga lai titia teitau. Sa fia ia so ia mo me ole ta fau. A waso ne wo no fo fa le mo ma fo le tua ma. Al tala ale fa fia ole fa mai. O la tala no malanti akono ai mo e mai lo le sta mai titi. Bala au mai le fa fia. Te le ta wale ngol fa fia te o e lo fa fia ole te. Bala au mai fa fia vai mai. Ba ai ya o ya ke le ka u foi ale atali o le tamalo le ti akono le tal nome ba aia o le atali o le o fai le opu fai mai lo le o fai fau alu fai sau fai mai la dala fai fau sau lo po pe ngi iluma il fai tona iluma le lava le mamau ai vala au ku ei o ai vala au le tama le kamar ka mai ki sali la opu ngang fa ai fai mai e o puale ma sang foi fai o ka ko fale wa ma ko ele ma vai va ma o maua i ngal ki a kongo ma no ma kari o voi les a moi ma no lotu ile si ka le sia a pa wa me o ke fi ai lo po ile ka le sia o la un foi o fai ile la un sa ko mai vi o la un sa fai o fai ui ua leo. Ai mangu ai loi rungat para valea.
Al ka mikiki a whapea. O kuku a lea aka. Au kango lo whamkala te au lea ngā whai a. Yang mawele. Whamakala lo wha. Ai umang whamkala pe wa mai lea ngā whapea. Sali kauangai whamkala puanga. Awa ko e ka ngā kaua whapea ingi kala e whai. Alanga o sa moio. Pe o ka mai ki lea o mai a e mawhai a ka whanongo fo i kongo kako ainga. Kako kam whai a wao. Ka u iei e leanga. E o i saine whai a ka mai ki. A i loa e leanga. O e ki aka iei. Ameni a. Ai la ua po ua langona e si whawhine lea ua koe alofa onga o whawhinge onga al tama. O whai aku ia o mea nei o tamaiti, o mea pu e ata. Ia pepu e leo fo. O alavanga i o inga e whai. Ma whai angale punga mai. Ai mea tā ua o le awa o le lei o a tātou whānau. Au e ke whaawi vi i lau whānau. Ameni. O lou le alofanga. Ameni. Ia le ua oso e se i kako kala ke ua umai i koe whamakala vo i lewa iasu. Po se si keimi e mango e lewa ngau. Whanga ngau mai ma whangau. Whaasaya unkau kala ngangu se si kongo le whapi. O kau alofia lani ma kou a inga e whangau o uso e la ma kua nganga e la awailanga. E o mai e whaasaya ungangu. O whai ai vai. Anga pasi al kako pusa meri. Whenga ngui a kua inga kau o lao. Ako ua wale anga koe o mai a whenga ngui mai a nganga o mai pusa meri wafe mai kongu whasa moa. Ngā ruai. Ngō hola e wale lei ala ko whasa moa. Mako aku Samoa, kau pangu ai ngangu o tang Samoa ai whalongo mai lea. Waku o ngangu oi a wha Samoa la whangau. On makua lea. Ai o le mea ngau ngau ilo loto, i kausi ei le mea lea. Wai ese le tā ua le ngana Samoa. Pa peka kou, ai a ngangu e poko. O wanu les whangau le stoi in. A wangi ave se ai lo mawhau kako mta upo a le whai ako tal. Kau whaala ai oi. Wadu las whangau o le si ko inga. O le varu se fulu. Adu lar ko inga i lunga whailantala whai mai ia. Whai kai lea tua ingi kausanga i tele. Awa. O le au valea. Angan ka ofia o mātua ele kai lo o langa mai lea au. Inga ia kausile a inga ma whai whakwai. Kele lopo inga o mai upu ia unga ulaku lunga whai. O fatu, ele valea ai se si pe ale au. Ai valea kanka pe ale ilo ola. Ele fa pe vo yo le ngangu e lo ai poko. Pe olo le ngangu ai ale ilo ola. Amene. Wai vai, fa ma yanga lo tala. Ai kangaka fa ringa luanga le sa mo ai o la kumoi oi kang malala. Ma fu mai le ilo ola. A o le iloa ola, o le fisota inga le atua mantangata. Amene, Wa au mai e Yesu longa ola mo tātou. Inga ia e ola inga. A wa so lau kumasangi ia, lai nga o loku. Ai ma fu ele aia se, kakele lope ia se langonga po se winga. Wa nga o mai ai vale, ka wha alongo aku. O pe se ele pupole ai ai. Ia ke lo ele kau wakua. E peo se kau ngā whanga le anu o mea, Pengi sainga aia. E kau koe, ai sao mea. E le iloa la e iai le atua. A le atua leo kakukalia, e iai a tātou teimi uma. Maso uma lo tātou wola. Ngā ki whako ngua e tātou, ma le swai mea, e le koe kau whako ngua tātou e le atua, wa uma. Wa lewa wa uma wa faulai i pa wa me fai kau ma fai amen ele nan fai tau ai fai tau ma fai ele ol poto fai tau ele ol poto e tau loto al meanga le fia si le tua ol fai ol janga ta poto lana e fa longo ma fai o le ala fua ko la le fai walanga e umi ale le vaenga le o la u
o la wa o onga. Ai lea la fua kwa wa kwa la ko fia mai ngo wong sa ia le fai. O lona mana onga I so stangata. Maona so. Tangata e fia muli atu ia te ia. Ina ia whaia le mea fina ngalo ia ile atua. Whai mai le luka na iwa whai upo lusu maltolu. Ua whetala i atu ia I tangata uma. Tangata uma sa ia ina. Amen. Ile I whetala I whapitoa I ongo so. Ile I whapea. Ia vai o tō siau au so. Ai sa whetala I tangata uma. Sa langona I tangata uma. O lana whetala I ngala lea. Sa whetala I tangata uma. A fia muli mai se tasi ia te au. Aua leo sistai o ia ia te ia. A ia ave e ia lona sa tauro I aso fai so. Ile muli mai ai ia te au. Ke lona pa alongo iai. Pe iai po se si o tātou e ngofo e ngapa. O le al sako. A fo o sa tauro leo. O lo kango fa sa tauro o e mea sa e fia iai. Amen. Mai mea nga e manga o iai. Mai mea nga e oti iai. Amen. Ai amo sa tauro o leo foi na tu leo lo langa e hola mo le atua. O ana o onga ia. Ina ia tātou pe iai o ia. Amo sa tauro. Amen. E se mana. E leo se mea foi lele ke kango ka mafai e whakanga amo. Amen. A le fia moni ma le oli e toto le atua e lo loto. Pe afa maongi lo loto. E ofo atu oe atoa ele atua. Amen. Ai leo se whakanga amo, voilele amo whapea. Se koe palasi kasia I sa taulo se. Se I walu ai whaile mea leo ke mga oai. E o mea umai mga oai kanga kai le. Mea nganga la inga whaatino ele atua mea ia maua jangata ale sa taulo. Inga ia awangi koe mga oai jangata. E oso ese. Alleluia. Praise God. E lese ia fau se sa taulo e tino mai. Ma faa e mai lunga o tato ua. Ona fato a mataile na amo lo sa taulo. Amen. E ma fai angala langa lo faa ma amo lo sa taulo. Amen. E ma fai angala ngofo lunga lo ngofo se tino lai amo lo sa taulo. O fia lava te iai hambolo sa tau. O tau fia oe. Mai mea sa e fia iai. Ele ma fai whonga kou whapea tu tangata. E sau tangata pe fai mai se tala iau. Ewa pe. Whakali o le ai hambolo sa tau. Le ai. E fia I loa e tangata lo wolanga. E fia sila le atua I lo loto. Po whawhenga ofo atu lo wolanga. Amen. Ele ma venga e faia me fia ele atua mai faia me ke fia iai. Ele ai. Ele fa pengale o langa. Ia. Ava pe avo ila e ke le fifalung. Se kako o langi e au le atua me le fa ko. O fina ngal tonu ale o le atua. Amen. Le la fata ita ia tu danga to la ai ola e amolong sa tau. Ma tai o los forma leono fai upo tolu iva. Na e la va atua le laina le va pe ona fa pa u fa o ile o ia matatalo o fa pe atu lo tamai a fai ma fai ia e ave esele ne ipu ia te au. Ai au le fai al loto a lo fina ngalo. Kasi nga sa tau lo kusele fa ki ai lunga lo wa ala wa fa sa tau lo lo langona. Amen. E le o fa sanga tau Yesu il fin ngalo lon tama ina ua fai atu a fai ma fai ia e ave esele ne ipu ia te au. O le memoni na ia to e fa manino lona na e faia le me fina ngalo ia lona tama I lona to e fa pe atu ai au le faia lo loto au le faia lo loto fongo fo a mo fa pe ka lo faia sa mo talo fai danga to la ya ngefu amen a wala e ele me boe fa pe ele lo akoses
e le fa inga pe ale lo o ese langa ke lu le yosifia nga inga mantangata amen o le atua nga lu o sifia nga inga e le mafai o nga lu ese le atua yawe na te sila fia o na sila fia lo loto na te sila fia lo mingoi fai mai le si fai au nga o fa longa lang la unga e na te sila fia le ivi o lo mata ele fa peo se maka ivi alfa ivi me nga min ele fai au amen esa sila fia le atua so se mea langa le fai mai ta titia fua mea mai se fanga le atua peia o mea ta titia i malai o ngā foi sa wai male upuna iai o lo o la foi le afionga le atua sili lona mai pelu e tau fai mai umai tu langa sila fia le atua e ma fai foi le pelu le atua le upu le atua ona tu ese vavai ese mea altino vavai ese mea le anganga amene te fia i te ola fa le anganga mai fa longoa e te lo atupun mena i tangata pe ka lo alu ake o ka aka fia ma o kala ngonga le tuputun ia ke vo fa pe ai kala pe ia wale anga ma fofo le se me ke popule fuoi fa au pe alu ma fkanga ma le tu me foi ngai e janga te tele wa mai voi ngalo mea ai fai mai ak fai aku afe feli fai mai elo ku asem fa pianga ngalo me fai mai loko sempi au ka kongu fa malo longa ameni tatalo ile tua ameni praise god o lana tatalo wa faali mai ai tatou le matau tiol tinga e sili atu le tinga o Yesu i meo tau vinga mpoponga nai lo leoti amen o langonga mai e sili atu le mafatia ma le tinga o Yesu i lana fi nau ma le tau vinga mapoponga o le olanga nai lo leoti o le alo o le atua e le aisa na ngasala na ia tau aveina tātou ngasala i lunga ia te ia na ia tau aveina tātou ngasala i lunga ia te ia lava na ia la viai i tātou i le pōpuanga ma le mea tau al tu eseina o le mea ingo al tu eseina ai fai tau i le mantai o lua se fulu lima e anga i ai di mata i o pewhelaka i a pokua oi ai fai mai a saula tali o tangata ilona mamanu ma le au angelu pa ia whaatasi mai ia ona tuu ese ai lea e ia pei o le leo ma moe ona tuu ese ina o ma moe ma oti. E ia oti. E whaapea instangata ai o ma moe uma mea. Amen. Ai hawa saule atali o tangata o Yesu le na. Saulotu ese whai e iel ngā luenga leo ma moe whai. Sa e masanin whai o le tu ese wana ma moe ma oti. O oti le tu wanga vale. A ma moe le tu tau matau. O na li liwa tu lefa i le vanga le sa i le tu anga vale vapea. O maia o tau e ua whaamanu ina e lo tama. Whai mo o tau le manuia na sa unia mo o tau e le whaava ina le lolangi. A wana o le lavalava. Na o tau whaalavalava. Na o whale pui pui. Na tau wasiasi. Na o fia ai. Na o tau whawhanga. Ai te wali liu le tuanga vale fai mai. Nga o mea tasi, a ese. E negative le tu lea. Amen. Nga o fia ai. Ai kou ai a o kou. Nga o le lavalava. Ai mawhangawhanga o kou. Nga o whal pui pui. Ai ngalo a o ia o kou.
Ngā ul whai mai, ai lei masesi o kou ngā tia sia. Wa ai lan fesilia kanga ngai, anga whea anga mako lo ai o e fia ai mai whai pui mai, le lava la vama mea umai. Whai mai awana o tō whai ai se au pito i titi o usu nei. O a ulea. O tō whai ai. Aua ke vai le amio lei. Ona po e te tau bai. E te sele mai ai. Pea whai te le wha vai. O lea tātou tala noa i le winga o sātau. O winga na. A ona ngoto o loa lofa i le atua i te tonu. A mai le atua, le alofa o le atua wha ngoto i te tonu oe. O le alofa ana te toi alofa atua i le atua. E te vai le se singa o onga a le atua i tangata o i loa le atua mwhatua tua i le atua. Ma tangata leo i loa le atua. Vai mai tala a paulo lo tusi o Roma whai mai a fia ai leo lo oita ia o i whawhanga. Ka kou teimitau tele i loa le atua. A fia ai ka ngaka vea a visinga mea ai. Ma mea ai. Vai vai ai. E se e la ka le vea pele. A fia ai whawhanga a aita mai a lofa i ai. A fia inu wha ainu. Sau lo leo mea nai tele an wha uinga se el tele o nisi o whaifi au. A wa o a mio na whapena e wha upopo ai malala ola i lunga o lona udu. Ia ngā fia ale se pai mai whai ai, ka ko vai ale i le me whai ai le atua. Le ai, o lai tau tala whai upo na i le whaasalanga wha ai ko pito. E whai mo le meo le pou, la pawhawhango, poilele. E wha atumu malala ola, e wha ki e lunga le ulo tangata, e a o ai na il tangata. O loa lofa le tangata, e a vea ma malala ola e whaula i lunga le ulo tangata, e a o ai na i o ia. A waingo whaama whisilifo, ia le meo songa, whai ai aringa i kangaka, le anga le lei mai lava. Le anga le lei mai lava. Le lava ia lofa mai lava. Ia singa me sen manga, ia wangi tātou whauinga se se ea, a fionga le atua. Tō tele ia le au taitai se. Le asafi ngau e tamalo le o paulo tonu e kalesia ngi. Kolose, sa nau nau le poto whal tangata. Whapena foi kol nito, sa manao e whai le poto whal tangata. Whai mai tala paulo, a mato toi a mata ea, a vatu ni tusi e tau le lei atua i a te utou. Whai ngā tātou, le tino. La kua mal whaspepa whaaliari. Ia o aisi ma whaspepa pepelo whaaliari, ma whai ngā luenga ia, ele luenga ngā oia, mea ngā a mea o le whamahoni o le mea ngā lue ina ele atua i te tonu o leo langa tangata. Whaangata i tatou. Ele i uman whamatalanga le mea lea, le vaenga lea o le winga le tatou. I lope maua foi se taimi toi whamatala ai. Au te loa aua e tau fia se mea ngā, se mea le leiman tāua. E se le mana ia o ngā lele o Iesu. Na o fo i malona au so o e sang walau ia, o tala Iesu whai mun mai. Ai o ka oi misa. Ai so sua kūn me misa i whai mai po oi la kōsili. Whai mai Iesu. O ali onu e se li tai la tō o e sili pule ia la tō. Ai le whape ngā on tō. O se fia au ona. Se fia sili alu e au ona. Se fia mua. Sau tua. Pai mai leo Iesu i au tō pei o le tali o le tangata. I au tō kusalae whape Iesu. I au tō pei o au. O le tali o le tangata. O wā te le i sawe au ona mai tangata i a te au. Aina o sawe au ona i tangata. Wa ola nganga lea. Ngā le kalia le mea whapea. Ia whamanguia le atua. Whamanguia le atua. Whaulai a leo mea alai ai o iliskan. O le atua. E se poko lang whasoa. Ai le wang ngatai i tatu. Ia le whamtalanga le mea. Manatua.
o le meleano whamatala, ele I uma, au le whamatala tua winga o sa taulo. Winga o sa taulo. A tua maua tesi avanua, e wha wawa, se I uma. Amene, I whamanu ia le atua lolo. Se mea fau e whaia le atua e te langona ilo oli oli. A vea I o me whamanu ianga le atua. I so se si atangata. Vi iela ma o elo mātou atua. Whaftai o lo e iai whatasi me mātou. Whatau waa o mātou tangata. Whaftai wa e whaonga ina I mātou. Ina o mātou muli muli ina o fio. Ma mātou whaia e tusa ona e whina ngalo iai. Mātou te leo tau ma whaia e whawhia fia se tangata a wae te le I whaia fo I whapena. Ai mātou te tau mawhai ia o ngā lau upu, ma o ngā ua o onga. Mō mātou o langa, ma o langa fo I o isi tangata. Ina I o mātou au auna fia fia I lau fio. O oe o le atua mātou te popoto ai, ma mātou manui ai. Wha manuina lau suafa si siri ta mā. Nei mātou umai o le wha vau ona o le suafa Jesu. Amen.